Hai guys, di sini aku akan review obat batuk yang dipakai babyku. Jadi ini adalah obat batuk yang termasuk recommended menurut aku. Dia gampang pemakaiannya karena di sini disediakan alat dropsnya dalam bentuk pipet tetes. Nah, kalau dari segi rasa yang aku rasakan itu ya ada manisnya, tapi ya setelah masuk ke mulut ada rasa nggak enaknya gitu. Nah, jadi ini pemakaiannya untuk baby bisa digunakan sebanyak 0,3 tetes dan, produk ini mengklaim fungsinya itu dapat berkhasiat sebagai mukolitik dan sekretolitik, dapat mempelancar pengeluaran sekresi yang kental dan lengket di dalam saluran pernafasan dan mengurangi stagnasi lendir. Pengeluaran lendir dipermudah sehingga melegakan pernafasan. Selama pengobatan dengan mukos, sekresi lendir menjadi normal. Demikian juga batuk dan volume dahak berkurang. Dengan demikian, sekresi yang berupa selaput pada permukaan mukosa pernafasan akan berfungsi sebagai protektif secara normal. Ini dia anakku, pemakaian hari kedua, nafasnya nggak grok-grok lagi. Jadi Kamams, obat ini merekomendasikan untuk anak-anak di bawah 2 tahun itu pemakaiannya 0,5 tetes 2 kali dalam sehari. Tapi saya mengurangi dosisnya supaya tidak ketergantungan sebanyak 0,3 mili. Oke? Hmm. Rasanya aneh ya. Ini dia obat batuk untuk baby.